ndiyakwamkela sichazela ntoni kuthiwa u-a b c d e nof yiregular hexagon ithetha ukuthini ke loo nto ithetha ukuba sinamacala amathandathu ayi-six ke ngamanye amagama ngoku uredyula yena uthini usichazela into yokubana onke la macala ayalingana ngoku ke nee-engles zawo ezingaphakathi zitheni ziyalingana sachazela ke ubude belinye icala elingu-a b ukuba linguba lingu-2 sqweruthi sikaa-3 naleo cala sichazele ngalo ngu-ab bubude bali ngoku ke siyayazi into yobana onke atheni ayalingana angubani angu-two rot 3ree ngoku ke sifuna i-eriya i-ariya ka-abcdef yi-ariya yantonileyo yale hexagon sithetha ngayo Gokuke into esathi siyenze apha sizathi si yohlola hlule ngokwe triangles ngokwonqandathu sibone kuba singayisombulula njani ke yonke lento sithetha ngayo Gokuke xa sithi sithathe apha sithi sinoji kulendawo nango uji uji uyinto onike ngokuyisenda uyilendawo itheni isesiphakathini uthi uyambona nanku ndimbekile siyayazi ke into yobana xa sithi usesiphakathini ukwe isiphakathi siyazi uba ukusuka kuthi ukuya noba kweyiphi indawo kuyasuka kuyafana nokusuka kuthi ukuya nakwenye indawo umzekelo usuka uye kuji kuyalingana nokusuka ku-b ku c ku d kuzo zonke ezindawo ngoku ke ithi lonto umgamo umgama uyalingana ukusuka kuyo yonke lento ukuya kubhi ukusuka kuyo nayiphi nayi e kona ngoku ke nantsi ke endlela esizathi siyibonise ngayo loo ba ziyalingana zonke ngoku ke enye into esiyaziyo kwakhona xa sithini xa sidibanisa sihamba isanqa iseke sizathi sizawthi sifumane ntoni i-angle engu-three hundred and sixty degrees ngoku ke enye into esiyaziyo futhi siyayazi uba ezi triangles okanye abangxintathu bethu bazothini baza fa, bazofana bonke Kwa ngoku ke xa sithi bayafana bonke kuba kaloku ii-engle zabo zitheni ziyalingana ngoku ke yintoni eszathi siyenze xa sesinabangxintathu siyayazi ke into siyifundileyo ngoongxantathu kuba aloku bonke bayalingana xa sithi bayalingana ke bonke ngoku ke singathi sithathe uba zonke ezi engle lapha kuzo zoyi 6 okanye boyi 6 abanxantathu bethu zizothini zizolingana masizibize ngoba ngubani masizinike sithi zingu x sathi sikhangeleke into yokubana xa uzidibanisa zonke zizawuthi zisinike u 360 hundred and sixty ngoku ke uba ux ungubani kuba lokhu zi6 loo sino-six x ulingana no 360 sifuna ukwazike uba ux ulingana nobani ux ulingana no-sixty degrees ngoku ke zonke ezi englezi kwabanxantathu bethu zingubani zingu 60 degrees ngoku ke masithi sithathe umzekelo wetraiangle engubani unxantatho wethu ongug b c siyayazi ke into okubana yintoni yi-isociles uba uke weva ngegama ukuthiwa yi isosceles ithetha ukuthi lo onto onke amacala azo atheni amabini ayalingana kube elinye ke ngoku elingalinganiyo e namanye kuba lokhu ii-engles ziyalingana kodwa ke asikazazi bazingobani kokuke sino y sinowayi umdibaniseniohayi uza kunika u y wy no 6 funeka zonke zikunike bani zikunike u-one hundred and eighty kuba kaloku siyayazi uba xa udibanisa zonke i-englesikwitraiangle enye kufuneka zikunike u-one hundred and eighty masithabathe u 60 macala omabini sathi sifumane u 120 hundred and twenty qa udivider kuwana 20 go2 uza kunika uwayo othi ungbani ungo 60 degrees gonke siqaphela into enye into yokubana ez abanxantathu bethu bane angles ezilingana nayo ezingubani ezingu 60 degrees koko ke iti lonto sisebenza ngantoni ke equilateral triangle incantathu wethu uyi equilateral. Kokuke esichaza lento okubalana namacala azo athenke ayalingana. Kuba lokhu iEnglish zabo zithene ziyalingana. Yonke ke lento yalingana kokuke kuba zonke ngokuzizolingana sichazela lokuba siteze siyafana zonke izinto ne ez abancantathu bethu. koku ke masisebenzise lento sinayo ukuza uthi ga ngoku ukhangela into ni area ye triangle ukhanyenxa ntathu omnye kuba lokuse ayazi baba bayafana bonke sathi siphinde phinde ke lento siyifumana nayo ngo 6 siyayazika ubude boka dc uba ngutu root 3 koku ke singathi sibe nomgca owehlayo esiyaziyo unobana uzo sula hlula lonxantathu kabini asinike i right angle xa sesinayo ke lento sathi sithini sathi sisebenzise iangles zethu okanye lo olu lwazi silinikiwe kubale ukuyazi bazingo 60 goku ke uba uyaqala phela ezi abancantathu bangapi babini uzathu ufumane u30 komnye xa uno 60 kwenye indawo kokuke zitheni zabelana ngalalomgcalo uhlayo ithetha ukuthi lo onto okanye ithetha ukuba lonto ubasifuna i area okanye ubungakanani balonqandathu lo unqandathu nanku lo ndithetha ngayo kokuke somphindaphinda ngothu ukuze sifumane eyayo yonke lo okanye sithi siphinda phinde ngothu 12 kobale ngokuzimbini kanti xa zizonke bezi intandathu ngoku ke zenza u-twelve ngoku ke siyayazi into okubana sithi ukusuka apha kudi masithi sino-aighe ngoku ke siyayazi uba sinesikweru uthi sika-three uba uyakhumbula kaloku mandiyenze apha ecaleni le nto ndithetha ngayo uba sino-thirty sibe no-sixty sinoninety sinantoni eli cala lifushane le ngu root 3 ukanti siyayazi into yokubana elithiwe libizwa ngoba yi hypotenuse silinikiwe ke kodwa ke siyayazi into bani singu 2 root 3 ukanti elicala lengapha lijonge li opposite ku 60 okanye elicala lijongene no 60 degrees singubani lengubani lona lizoba ngu isquare root iska3 uzathi usiphinda phinde ngabani lesquare root iska3 uya ikhumbula lonto izathi isinike bani lonto izathi isinike u3 ngokuke siyalazi elicala lehlayo lead ubalingubani lingu3 ngokoko sathi sikwazi ukuthini ukufumana iarea yalo ba ubungakanani bayo lentoni lonxandathu wethu sizathi sino 1 umphinda phinde umahlulhlule ngothu umphindephinde ngebhesi ibhesi ke leli cala lifutshane ud h nantsi uphindephinde ngeheyt kodwa ke <coughs> singayenza nangenye uhlobo sathi senze ntoni nantsi enye indlela esinathi siyenze ngayo sithi i-aria sifuna i-area katriangle unxantathu ongu-g d c na angkolo nqantathu yonke lento sathi sibone into yokubana zobala ngolophu hlobo sibona no 1 umohlulahlule ngothu umphindaphinde ngebase umphindaphinde ngeheight iheight ke bubude ibase ilendawo ihleli kuyo ingubani inguDC siyabazi ke ubude boka DC ku2 root 3 square root iska 3 koko ke sayiphindaphinda lento kangtoni ngeheight ubude ubude bethu ngubani ngu-tree ngoko ke sathi sifumane i-ariya uba ungubani inguu-tree umphindaphinde ngesikwerothi sika-tr kuba u-tw nohafu bazosusana ngoku ke yi-ariya ekanxantathu omnye kwaba nxantathu bayi-sx bathandathu ngoku ke ukufumana i-aria yale hexagon yethu siphinda si siyiphindaphinde ngo 6 le siyifumeneyo nantsi ke lento nithetha ndithetha ngayo six, six umphindaphinde ngo-three root three izawba ngu-eighteen squeerut sikatri siugqibile umbuzo wethu enkosi